Jing sisa ngaru ngam ko apnya sliu me ndrai mehi mi ko apan long kum ne ban mi pa jong ngaru kila lingo ya kan ke jing liak ke jong me Amile bok nada kimut kum ta yang ngaru bat ai babaro kini si ibenya nga Henry nasyani aku belai pan dan mengatep berita mau batep ya kajing siapa ro tama kata ngaru nya no kemau tang ni kowe mitang sliak tam nam si te sepet oi ba Diba? Lak mi Islam na kelas. Oo, buka. Okay. Nanti ini pelak sama ibu salam. Buka. Boleh? Boleh. Được lah nhé. Oo, nak. Thì đi xin ông làm người dụ nè. Oo, ini dia nak. Di pisik kar kamu. Yang apa yang nanti? Setengah bertengah dia. Rồi. Dia kamu ijaz Islam hari ini sih? Oo, Islam. Itu dia jas. Oh, hỏi từ lawan. Kirain Islam dia. Oh, benar. Tengah ni ada. Ya, ya. Di pernah ia kan baru kan mana kuntu. Ndawan cibet nan sekali. Bangan jusap kuntu kambayang kabawan kali ndak lawan cibet. Pernah pilawan. oi ba ngalawan Boleh pernah Islam tak sini. aslam de banga wasamet ki kot ki islam ba sabanga habni pa serok tu tak dawan ka islam ta se Ta pernah kalau kamu nak kerja polis dah. kamu ba kum tu ken gama pulih ni setiru kajo he kam pere ra ki kot ki saro kicu ite Nak dah mau try sate yo kalau kampiang ni pernah kerja polis. kacang pulih ta ba
kasong keciminat cungi kena hari long ka school de dakin kalaper shate shune long kum ta mo shune ne kham long kandong ka kham duna te shate kham store de long kala kham itna ba kham long mo kum ong prim phareng kham standard Tamba pernah aku akan keli pi mana perunga phone ya pi keren benar kum tu oh temne ba phone pi oh oh keren ba tu upar lok chunga ba kendo sini mene boleh pada keren ya pi kum tu mutu amba nya tu ip kat pa kendo yang Junior na keren tu. Tabam teh kam keren shalong u kwa pendom mingau kan kaim tu teh. Tak ada kan. em pernah abang asnap nga muskop ban keren kai Sisa kan ba ngam thok re pi. Tu jumlian me ban keren ka teh yang ah. Dari ba keren sha teh. Nandan ni wi. Itu be pi. Man ngaru ngam pa tu ba. Ngam thok pi. Toh pernah ngan jak tak ibu pi ong yang tangba pernah tak ni ko weng haban ong pi ama pilai sharum shaneng kama dari ka buram ka akor mar kam tam lai kaktin ngathle pitip am pernah kaktin kedai ka bapen thiang bat pen supang wa ya kecim jugi brio berkaktin hiru ka bala bat pen ketang ya kecim jungi dina kini kain kadau pernah aku aban ong pi pede banri ya ka buram akor unju ya kedai ngathle Bat sakawai pernah ong pi. Nada pisam, kano kejing Pidai banyak tukai yang aman. Kambai pi baju cisngap open sukun tang hadi. Pitip namar open sulan ya ke basnio tang hadi kalong ke bapoi syakba cima. Mat kelaban perpoi sedu kapur ban poi ke jinyap mar pi yang kenik pertai muda dai nak kenik ada pernah aku apa keren ya pi kenik kecing apa pisam kenu kejing itu yang aman ngadan senda mar pi kum upara Tu ba. Amit ya ta chung pi. Mengaru engko ra banen harade. Nomor Pitip ba. Mam ko am susi ipi. Tina kata kat bangala aku ampun kiman. Ban ko arba apin susi tama kadau cuma. Teto ba ngarungan dikiling jan cuma langsung pi mah. tak pernah Tapi ini mah ada bentar Nancy, ibabat itu bakor di Sipara ya? Gede paras no. Oh, kumta. Ganang mat kiya di Sipara. Dia pilai itu selamat ki. Tangi ibadah ngalai itu Islam. Ya bakota dan syu itu mentahi lawan kelas ini. Dia kiya saban nu pacani. Kisah sawai pi jesi. Kamu kisah lang hagajuk gayeng kan Nancy? How kan? Biang sing tu jingmut kumta. Kamsting bye bye. Taken kenang siapa yang perkan? Tangba kihap ya banang. Namar kidai na gajuk senang te. Jesi, kamu ta? Henry dia jinglang jangki hi. Bikidan kami siam. Ya tiblam iwi. Kataru gadai. Dia pipat kum na piju ha sabat kadus ni. Ya kabar mentate nampak nang ong Henry kejing thang chang aban pulia. Namka bakan dukut nak tang sitang. Ngahap menyesya pada long kum nuru ngani khonde ya kejing iya baru kibugan kejing im chang Ngas ngakmen palat Nancy bapidan kum kata gajingmut ngakirmen bapen salah bet
Ngaru akarman kamtai jasi. Te, ya kata Nancy yang jalan no. Ya. Bang, siapa ni? Kadang abi pi kan, beli pislam tas ni. Kenapa dia lah? Pengaku kan, beli melong tenanin yo. Tuh nak kena duit pap. Akan keran beda, akan kejing syah. Persang basung tu. Tuh nada ni dapat. Tiada pernah kami. Beli. Pala dan ngate, labiang ah. Ya, tempat dah hendak. Tuh, nak orang berkentai. Masuk kan nama pilih palak tak ni. Hoi, nanti perlu. Tambah mentam, ulak apa itu? Namar mentau ulak kambut kambiang le. Uliak mom itu sih ya. Bang, kamu sama apa ni? Baik pernah inong kumba piang. Malah ada tip lupa, ya kan jumpa gua penai. Tambah ngaruh ngasih tu ipi. Lada pemit dia, kosong api. Nanti, ngamut ban kelib yang api session. Manu tahu sendang bapi apa duk mentah. Bang, haba tu sisian. Lada bang am. Bang mana banyak tu. Hadrai pinsat tibi. Menu ita. Dalam dek kapur. Hoi, lada bang. Tambah ngapa dan nasi. Namun, lada ngamut manu tah. Terus nanti, boleh aku ni. Situ yang namar sekweru piru pitem bangarung ai pi dan cu mangan ie nalor jong pi tambah pipan pem sok tu ya kata ka jing song ko jong Bang, nak yang. Nak pensong syu kita hanga. ladang pen song pi yeno pat kenyan pen song Kila am pensong hano hanoro. Lampun kikin thai. Dia badan tama. ho anya tip berang pun bagi ke thai ndoi ngapan ngalaji tangi pi te Kila bakla. Nanti ya, dalil liru. Namla am pedang pi. beli pi ong kumta te tu se nak i kata ban ngadun juduna hai gen to Dan era bak. Hendrai kaman sim jangan kampat ailan dengan pedang pi. Nama nomor 2 pernah balap pun saya pi wadong em ngaladap tiplut ladap pemia turu nomor 2 di brio basu ak hok ndai kaman sim kum kusut jabo man yang bak. Manam kena pernah kanta. Nama mi ile menjong era sepanjang pi. kinyo nansi flash darab jadi tang nomor bolong kena basta kum yang apa pi Yang kamla ban kanta. ladap kumta itu se alat yang mawan kacing jong pi sisa ak mo duble nanom lek kai pi manganum i hiru pi tang sitem po Yang bak. Manam saya nampak lawan pedang pi. Maaf ya. Toto lah biang. Tambah kan mau nanti. Tapi ia juga pernah am pesadap tanah kijing babi berkijing selai. Namar utu di kena bamelian bah melihat kai kintai. Kodam yang mga ongkum ni. Namar namko aban i ya kadur kemat bersongsi jempi.
Ki jing pos niu kum ki jer Ki ja no klem jing snow thu Jing ikaba nga kengkor Kendit kensan ngaladu Oh, oh, oh.